Antracht Frankfurt, voller Name Antracht Frankfurt, gegründet, 8.3.1899, Trikotfarben rot, schwarz, weiß. Gefin Krab, Felix W. W. Wald, Friedrich Rohn, Jan Simmermann, Evin N. D.K. Martin Hintgerger, Almanmi Touré, David Artem, Domiti Channer, Marco Reus, Denny Da Costa, Eric Durm, Stefan Ila Sanker, Geloson Fernandes, Jonathan D. Zollmann, D. April 2, Philippe Kosig, Mitya Kankovic, Dashi Kamelda, Lukas Krochow, Seblasian Rode, Marco Tau, Hasebi, Nils Steinar, Dominik Korch, Saferdi, Kettin, Patrick Friker, Kieran Kofar, Bas Dost, Anare, Selva, Konkalo, Pakindkia, Adi Huter, Armin Hau, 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 Tersan, Schristian, Binkiger, Matrin, Sopo Rech, Markus, Markus, Murcher, Anareas, Ben Titz, Das war's von Angracht, Frankfurt, 18.54. Fiaf, umuftir.